Hello. Diyos, marahaynal daw po sa Saint Dugabos. Ngunyan po iyong kapiyastahan kan banal na pamilya ni Jesus, Maria, asin Jose. Iayon taman po sa bandal na misa ang mga minasunod. Misa pasasalamat, hali kay Justin del Rosario, asin Nene del Rosario. Pasasalamat man po for all the blessings received for the whole year of 2023, hali sa Bunyag and Rodriguez family. Thanksgiving and good health po ni Lenny Atole. Thanksgiving man offered by Lorna Nasdasian. Thanksgiving offered by Melba Felipe Grijalbo and family. Thanksgiving for all the blessings received by Joyosa family. Thanksgiving Mass offered by Fe Bagadyong and family. Thanksgiving and written petition of Lorraine Ebony Claret. Thanksgiving and petition of Lorraine Ebony and Robert A. Firk Jr. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan Rubio. Special intentions for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamunde. For safe and healthy pregnancy of Maria Faye Donna Rodriguez and her baby being offered by Binang Bunyag. For safe travel of Jerome and Homer Rodriguez on January 1, 2024, offered by Iya and Biel. For divine interventions of land dispute at Lidong, Salogon, Hibago, and Pawili being offered by Nene del Rosario. For safe and good health of Carmen Bunyag and Biel Maria Rodriguez being offered by Benang. For good health and spiritual guidance of Arnaldo II, Cindy, and Arnold Bunyag, Kirby Bunyag being offered by Benang. For the eternal repose of the soul of Father Loan Harsha, eternal repose for the dead members of CRC and LFCC, especially Lorenzo, Maria Paz Corazon, and Purita. Eternal repose for the soul of Arnaldo Arbin Arnold, offered by Bunyag family. Eternal repose for the souls of Maria Rodrigo, Delphine, Belen, and for all the souls in purgatory by Nene del Rosario. Eternal repose for the soul of Antonio by Brad Noel. For the repose, eternal repose of all souls in purgatory by Lenny Atole. Eternal repose for the souls in purgatory by Lorna Dasian. And for all souls in purgatory by Melba and Felipe and family. Sa selebrasyon kan Eucharistia niyato ngunyan, magkasararo lugod kita sa pag-umaw sa banal na pamilya ni Jesus, Maria, asin Jose. Ipamibi niyato na ang gabos na pamilya, maging arog kang banal na pamilya sa pagpahiling kang tunay na pagkamuot asin kabanalan. Ang debosyon sa banal na pamilya, nagpuon ikakagpitong siglo ni Papa Benedicto XV ang nagtao ning dakulang pagpahalaga sa selebrasyon na ini. Mauton niya to na maging makahulugan para sa satuya ang selebrasyon na ini sa paagi kan satuyang paghinguha na papagdanayon ang integridad kan lambang pamilya. Ang mamamayo po kan satuyang selebrasyon iyo si Reverendo Padre Jerome Pelagio, siya po ang secretary to the Archbishop. Matindog na po kita as inaawiton ta ang awit sa pagpuon. Sa pagsamba, umamuntaan niyo
Marahinaldaw po sa Indogabos, mga tugang, Marahin na aldaw man po, Father. maugmang kapiyastahan kan Sagrada Familia. Maugma man pong kapiyastahan. Sa ngaran ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antang sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inupo mawika, rinurukyaw mika, sinasamba mika, pinapanguraway mika, pinapasalamatan mika. Huli ka, nakula mong kamurawayan, kakurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kakurangan aking bukong Jesu Kristo, kakurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Aming kasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan purong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na nagpakanig kong magpahayag sa mo,
nin mga malinaw na panalmingan kan banal na pamilya. Kapag nigwa na kaming nagsusunod sa inda, sa mga pangharong-harong na kabagsikan, asin mga bugkos nin pagkamot, makinabang, kan mga premyong daing sokol, sa kaugmahan kan sa imong harong, uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon, nagpapahayag kang importansya kan tunay na pagkamuot sa laog kan pamilya. Sa laog kan pamilya, dapat yaon ang paggalang asin paglingkod para sa ikakarahay kan lambang saro. Hemateon ta po an enot nat pabasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Pinamuraway kan kagurangnan an ama sa mga aki asin an katanosan kan ina pinarigon sa kaakian. An nagagalang sa ama naghihipno sa kasalan asin siring sa nagririmpos ning kayamanan an nagpapamuraway sa ina. An mga nagagalang sa ama papaugmahon kan mga aki, asin sa aldaw nin pamibi, hihimateon ang pagpamuraway sa ama, maglalawig an sa iyang mga aldaw, asin ang naghihimati sa kagurangnan, nagpapaginhawa sa ina. Aki, ako an sa imong ama sa iyang kagurangan, asin dai pagpamundoa an sa iyang buhay. Kun inuulian na, damayi nin pagsabot, asin sa bilog mong kusog, dai ka sa iya magkulang nin paggalang. Ang gibong herak sa ama, dai malilingawan, asin para sa imong mga kasalan, ibibilang na sa imong kabayadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga nagtatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang pinagalaan kan sa imong mga kamot, papakinabangan mo. Paladan ika, mapakarhay ka. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom, siring sa mabungang ubas, sa laog na gayo kan sa imong harong. An kaakian mo, siring sa mga supang nin olivo, sa palibot kan sa imong lamesa. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Uya, sa siring bibindisyonan ang lalaki na may pagkatakot sa kagurangnan. Bindisyonan ka kan kagurangnan sa Zion. Asin mahiling mo ang karahayan nin Jerusalem, kabos na aldaw nin sa imong pagkabuhay. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang pamilya, dapat na magdanay bilang sarong sadit na simbahan na kung sa enyaon ang tunay na paghirinas-hirasan asin pagkamuot. Ang maimbod sa mga katungdan na sa laog kan pamilya, sarong pagpahiling kang pagkamuot siring kang pagkamuot ni Kristo sa simbahan. Himateon ta po ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaya bilang mga pili kan Diyos, banal asin namumutan,
magsulot kamo kan udok na pagkaugay, kabuutan, kapakumbabaan, kahuyuan, pagkamatinios, nagpapatinios-tiusan, asin nagpapatinawad-tawadan. Kung ansaro, may hinanakit sa saruman. Kung paano ang kagurangnan, nagpatawad sa indo, siring man kamo. Sa ibabaw ka ini, gabos, ang pagkamuot na iyo ang bugkos nin kalubusan. Asin, maghade ang katuninungan ni Kristo sa saindong mga puso. Katuninungan na iyo ang inapudan sa indo sa sarong hawak. Asin, magi kamong mapagpasalamat. Ang tataramon ni Kristo mag-erok sa indo, susog sa kayamanan, mantang sa bilog na kadunungan, nagpapatinurutukduan kamo as nagpapahinaratul-hatulan, nagkakaranta nin mga salmo, mga himno, mga awit na espiritual, pano nin pasasalamat sa saindong mga puso sa Diyos. Asin, kung igwa kamo nin anuman na ginigibo, sa tataramon o sa gawi, gabos gibuhas sa ngaran kan kagurangnan Jesus. Pinapasalamatan ang Diyos Ama huli sa iya. Mga agom na babae, magpasakop kamo sa saindong mga agom na lalaki, siring sa dapat sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamo tanindo ang saindong mga agom na babae. Dai kamo magpakapait sa inda. Mga aki, magkuyog kamo sa saindong mga magurang sa gabos na bagay. Takagaya-gaya iyan sa kagurangnan. Mga ama, dai pagpauyamaan sa indong mga aki, tanganing dai mawaraan buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasendo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mabilog na ang mga aldaw kan sendang paglinig, susog sa ley ni Moises. Itinukad siya sa Jerusalem, tanganing ikaatbang sa kagurangnan, susog sa nasusurat sa ley kan kagurangnan. Ang gabos na lalaki na nagbubukas kan pupunan, aapodo na banal para sa kagurangnan. Asin tanganing magdulot nin sakripisyo, susog sa sinabi sa ley kan kagurangnan. Sarong padis ni nagbaan o duwang salampati. Uya, igwang tao sa Jerusalem na ngaran Simeon. Ang taong ini, matanos asin makidiyos. Hinahalat ang karangahan in Israel.
asin ang Espiritu Santo nasa ibabaw niya. Dati na siyang pinasabungan kan Espiritu Santo, na dahil niya mahihiling ang kagadanan bago mahiling ang Kristo kan kagurangnan. Minabot siya sa templo sa pasabong kan Espiritu. Kan ilaog kan mga magurang ang sadit na aking si Jesus, sa paggibo kan kaugalian kan lay para sa iya, inako niya siya sa iyang mga takiyag. Inumaw ang Diyos asin nagsabi, ngunya pinakamali na anupon mo kagurangnan, sosog sa imong tatara. Sa katuninongan, hulit nahiling kan sa kong mga mata at sa imong pagligtas, na inanda mo sa atubang kan gabos na banwaan, ilaw para sa kapahayagan sa mga hentil, asin kamurawayan kan banwaan mong Israel. Yaon duman ang sa iyang ama sa kaina, nagngangalas sa mga bagay na sinasabi dapit sa iya. Benendisyonan sinda ni Simeon, asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, uya, natatalaga ini para sa pagbagsak sa kapagbangon nindakol sa Israel, asin para maging tanda na lalapason, asin ang sa imo man sa ng kalag, lalagbason ng espada, tanganing ikapahayag ang mga kaisipan nindakol na puso. Man si Ana na propeta, aki ni Fanuel sa tribo ni Aser, na enot ng marahay sa dakol na aldaw. Nabuhay, kaiba kan agom 7 taon hali sa pagkabirhen. Balo siya sagkod sa 8 niyang taon. Dain niya binayaan ang templo, kundi nagsasamba sa mga gawin ng pag-ayuno sa kapagpangaji, aldaw banggi. Nagabot kan oras na ito, nagdulok, nagpapasalamat sa Diyos, asin pinang-usip ang aki sa gabos na naghahalat kan pagtubos sa Jerusalem. Kan matapos na ang gabos, nasusog sa lay kan kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea, sa saindang syudad, Nazaret. Ang sadit na aki, nagtatalubo, asin nagkukusog, pano ning kadunongan, asin ang grasya kan Diyos, yaon sa iya. An marahay na bareta, kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwang sarong pamilya, kay kang pamilya ang ini ang lolo, ama kang pamilya. Sa kada pagkakaninda, ninhulita may kadikit ng helang sa pag-isip ang lolo, ang sa iyang mga kakanon minsan nagwawararak, asin kung minsan ang mga panira, pupurunas niya sa lalawgon niya. Kaya si Aki naati sa iyang ama. Kaya ang ama nag-order ng lamesa. Pagka-order ng lamesa, duman sa gilid kan harong, duman ang ama, suhay sa pagkakan. Tanganing dahin niya nahihiling na ang sayang ama, wararak pagkakan, asin mati, tatig pupuro na sa lalawgon ang mga sira. Kung dinuguan, di maito mo na ang lalawgon. Tapos pagkatapos, kung mga sira,
parang ng lansi. Naati ang ama. Kaya sabi niya, epektibo na tigsuway niya an sa iyang ama o ang lolo kan mga aki. Sarungal daw, pagpuli kaning ama, nahiling niya si aki niya, nagigibo-gibo man yung lamesa. Sabi ka ama sa aki, Unoy, ano yung ginigibo mo? Ay, ini, lamesa. Tapag gurang mo, iyon ang gagamiton mo. Napahibi si ama, dahil niya man maanggutan si Aki, dahil niya matabuga, kung ano ang ipinahiling niya, iyon man pala ng gustong arugon kan Aki. Kaya ginibuha na siyang lamesa. Pero poon kadto, intong ama, pinabali niya girarayan sa iyang ama, asin si lolo, kay riba giraray sa lamesa. Espesyal na tukawan, dai pigsuhay. Mga tugang aramta na ang karakanan, ritual kan pamilya. Magayon na aktibidad sa laog kan pamilya. Sarong ritual. Kita mga pamilya, dakol kita mga ginigibong ritual. Parte kan sa tuyang kultura. Ang ibang mga kultura, bago pusin ng araw sa satuya, nagkakarakan. Na iriba, nasarabay, igwa kong nadumanan, duwa pong lugar, sa sakuyang pagmisyon, na nahihiling ko, pag nagkakarakan, suruway po yan, yaon sa irarom kang kahoy, sa luwas. Tapos kung anong oras magutom, sa kamakakan. Tapos minsan, duman man sa sarong lugar, sabi ko, uy, mauruli na kamo makarakana. Ay, di man nga kami sarabay. Tapos sabi ni Hinda, garo, korneho naman nga masarabay magkakan. Day uso sa Hinda. Mayo sindang ritual na sarabay makakan. Mga tugang, sa satuyang binasa ngunyan, nadangog ta ang paggibo kang banal na pamilya kan sarong ritual. Alagad ini inapuntang reliyosong ritual. Bagong itong family ritual, bagong cultural ritual, religious ritual, ang pagdulot kay Jesus sa templo kan sa iyang mga magurang. Si Jesus dinara kan sa iyang ama sa kaina. Ang mga magurang ni Jesus nahilinta ang labi-labing pagsunod kan mga kostumbre, kan mga tradisyon, kan mga Hudiyo. Asin, nahilinta pa, si Jesus kang 12 anyos, dinara sa templo para sa inapod na Paskwa, para sa pagsilibrar kang Passover. Nahiling tadigdi kung paano minuklat si Jesus kan sa iyang mga magurang sa mga katukduan, manungod sa mga kostumbre kan mga Hudiyo. Mga tugang, kita man, siring sa nasabi ko, nag-obserbar man ni mga ritual sa laog kang pamilya. Asin bilang mga Katolikong pamilya, igwa man kitang inoobserbahan na mga ritual. So, apwera kang pagkakan, tinukdo man sa satuya, na magkakan, magpangadji mo na. Pagkatapos, magpangadji. Pagmata, mapangadji. Bago magturog, mapangadji. Pag maabot ang Mayo, iniiba kita kang mga ina nyato sa Aurora, nabalik kita sa Santa Cruzan,
Pag mapen niya Fransya, iniiba kita sa Naga, tanganing mag-attender ng fluvial procession, translation procession, mahadok kina. Pag Domingo, napasimbahan, mga magurang taang nagmuklat kani sa satuya. Inaapod tang mga ritual. Mga tugang kung ano ang satuyang mga itinutukdo sa mga kaakian, iyuman ang manunodan. Kung ano ang nahihiling ka na aki, iyo ang mamanahon hali sa satuya. Hali sa satuya, mamanahon ninda. Magayon na pagirumdumon girare mga magurang kan mga sinasabing mga basic necessities kan mga aki na dapat itao sa sainda. Arukan pagkakan, bado, harong, pagkamuot, as in affection, love and affection, asin yaon dyan ang inabot ng education. Sa mga Pilipino, importante sa tuya ang edukasyon. Sinasabi na iyo ang pinakamahalagang pamana sa satuyang mga kaakian. Alagad bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano, bako lang na basta edukasyon, kundi Catholic, Christian education. Iyo ang ipinapamana sa mga kaakian. Mga tugang, aram ta na kung inyang ipamana ta, mga marahay na bagay, iyo man ang ipapamana kan mga aki sa saindang mga aki. Mga magurang, di po kayo magsingil sa mga aki nindo, kan mga ginibo nindo mga karahayan sa sainda. Kung binakalan nindo ning bado, kung tigrigaluhan nindo pag Christmas, ang iba, ang hiling ninda sa mga aki ninda, investment. Investment. Aram po nitong investment, ano? Itong naggagastos ka, tangani igwa ka ng makuha sa kahurihan. Gusto mo itong ROI, Return of Investment. Oh, pinaklasita ka. Ngunya na may sweldo ka na, ika naman ang mataos sa kuya. O pina-abroad ta ka. O dapat padyanon mo man ko. Bago pong araw kayan. Bagong araw po kayan ang satuyang paghiling sa bagay na pagpamilya. Bilang mga magurang, magmakamu na mahiling na marahay ang mga aki. Mag-anggot ka mo kung bako na day ka mo tinatawan. Una, sa paghiling nindo, day ka mo binabayaran kan mga karahayan ninda. Day po nindo ikaanggot ang bagay na yan. Taang obligasyon kan magurang nagibuhon ang mga aki na mas marahay pa sa inda. Mas marahay pa sa inda. Kung kamo mga magurang marahay, dapat ang mga aki mas doble pa ang karahayan ninda. Ninhuli sa indo mga karahayan na ipinahiling sa inda. Bagong investment ang mga aki. Naggagastos kita sa inda, nagtatrabaho kita sa inda, ninhuli ta na mumuot kita sa inda. Mga aki tayan, ang satuyang hahagadon na ang mga aki niya to, kung ano ang ginibo po nindo sa sainda, iyo man ang gigibuhon sa saindang magiging mga pamilya, sa saindang magiging mga aki. Itatao ang mga itinao nindo. Pagkakan, bado, harong, pagkamuot, pagmangno, edukasyon, asin lalong-lalo na
ang katukdoan manungod sa satuyang pagtubon. Mga tugang, sa aldaw na ini na nagsisilibrar kita, kan dakulang kapiyastahan, kan Sagrada Pamilya. Hagadon ta, na maghinguwa kita na maginsiring sa banal na pamilya. Dahil nalilingaw kan mga tradisyonal na ritual sa laog kan harong, asin sa luwas, mga cultural customs, dahil paglingawan na padagos na gibuhon. Asin si mga reliyosong ritual, padagos na gibuhon. Asin, padagos niya itong maging inspirasyon. Ang pamilya ni Jose, Maria, asin ni Jesus. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos na mga makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki, daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, Kibirhen Maria asin nanin tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sa kod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ansayang kahadayan dayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay iba ka Ama asin ka na Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan, sa pagsilibrar niya to kan kapiyastahan kan banal na pamilya, idulot niya to sa langit no na Ama, ang mga pangangaipo, kan sayang pamilya digdi sa daga, an sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ay, sorry. Ate. Okay na. Nganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga relihiyoso na pinakusog kan ngaran ni Jesus na kagurangnan, makautob kan sa indang mga katungdan sa arualdaw, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkamuot kan Diyos, lubos na makasaro sa pagkaminuruotan nin gabos niya tong mga familia, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa marahay na paarog, ang gabos na mga magurang, makapamidbid sa saindang mga aki, kantama asin kristyanong pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya na yaon sa makuring kadifisilan, mabiyayaan kan Diyos,
napaurugon ang pagka minuruotan sa saindang mga harong, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadananing agom, mga ilo, asin mga nagsasakit, Magpamibi ko mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, maakumanlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako unman lugod kang kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami ng mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo kan hostya nin pagsamba, tanganing sa pagsurog kan Birhen na ina kan Diyos, asin ni San Jose, gibuon mong pusog sa imong grasya asin katuninongan, ang sa mong mga pamilya, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasendo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan sen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, Diyos na makakamahan asin daing katapusan. Nasa kapiyastahan kaining sagradong misteryo, anday nahiling sa iyang pagkadiyos, na nagpahiling ninhayag sa samong pagkatao, asin ang inaki bago kan mga panahon, nagpoon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagbangon, sa iya mansana kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang taong nawara pabalikon sa langit non na kahadean. Kaya kami, kaibang gabos na mga angheles, nag-oomaw sa imo, sa maugmang selebrasyon na nagrorokyaw. Banal, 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 nagunahang mo, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, aladan na pinadigdig, sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kayni. Tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kayni. Tayo ang kalis kan sa kuyan dugo. Kan bago asin dani na tipan na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo, sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, naghahanggan, ipinapamaletan niya mo. Ang nagabuhay mo liwan, ipinapahayag, sa kanya ikaw magtatong. Kaya kami na nagroromdom, kansayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, gaibakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro ka ni Espiritu Santo, an gabos nakagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natindog na po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayao sa langit. Pamalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsiring sa langit. Sa mong kakanon sa aldaw, itaong mo sa muyak monya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayaan, asin ang kapangyarihan, siling man ang kapunuwayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsasabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be you, peace. Peace. Peace be you. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginapan. Kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginapan. Kahiraki kami. Cordero kan Diyos na Nagpapara kan mga kasalan kang ginapan. awit Kami ning katuninongan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Baladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Mag-ugma kita sa kagurangan, sa tuong panatubos na muna sa ginapan. Kunyanan tunay na katuninongan, uminilig sa to gabos ale sa kalangitan. Ay naglalakaw sa iglong
Mamibi Makinig kita. na po. Orog ka maugayon, nama, ika na nagbabaago kan gabos, huli kan mga langit no na sakramento, gibuha na ang mga panalmingan kan banal na familia, maugmang pag-arogon, tanganing pagkatapos kan mga pagsubok kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan, huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ngun ah. Pasalamatan ta po ang satuyang naging celebrante ngunya na aldaw na iyo po si Reverendo Padre Jerome Pelayo. Ang satuya pong mass offeror, ang satuyang sponsor, iyo po si Marian Joy Fornoles asin ang sa iyang pamilya. Salamat po sa kolito ang mga nagbasa asin ang satuyang ministro laiko. Asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-aire kami sa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahinanyog po sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakaka-attender ning Santa Misa. Salamat po. Asin matindog na po kita sa gabo para sa huring bendisyon. Padagos po niya itong ipamibi ang sa tuyang mga pamilya. Lalong-lalo na itong may mga kapamilya na may mga helang. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. idoko an payo para sa pagbendisyon. Ang Diyos ni Deng Sagkod na karahayan, na sa pagkanitao kan sa iyang aki, nagpara kan mga diklom ning kinaban, asin sa sayang mamuraway na pagkamundag, pinaliwanag niya ining orog kabanal na banggi, paraon sa saindo ang mga diklom nin mga maraot na gawe, asin paliwanagon ang saindo mga puso sa liwanag nin mga marahay na gawe. Amen. Amen. Siya na nagbuot, iharubay kanang hel sa mga pastores, ang dakulang kaugmahan kan sa iyong nakakaligtas na pagkamundag, magpano kan sa indo mga puso, kan sa iyang kaugmahan, asin maghimo sa indo na mga paraharubay kan sa iyang ebanghelyo. Amen. Asin siya na nagsaro kan mga kinabanon sa mga langit nun, huli kan sa iyang pagkanitao, magpano sa indo kan balaog kan sa iyang katuninongan, asin karahayan buot, asin gibuhon kamo makairiba langit nun na simbahan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Okay na po. Ang biyaya ninyo, sinahayagabos para sa kaligtasan ng katauhan. Maugmaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, kabos magturulog sa ungkoy na pagtubos. Katoninongan, asin biyaya, digdi sa daga, Alleluia.
Anghel